Iki nek ben niru donga sing mati ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Karena urusane dhuwit. Ruwiyat dan ruwiyat nopo anda usah tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini saat temen ingsun asalu nyon ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara Kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi. Jiwa saya itu iman biliko ika, akan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo jenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon girito. Watak nak ulan nompo opo jiwa biato ika kan peparingi jenengan. Nah itu nak kebendi luka Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas nerima sampai apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Orang lo saingannya, wah serah karu-karuan ya. Ya, kita wajah tuh lagi Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliko ika wa tardo bikodo ika wa takna'u biato ika. Ruang yang hati sebab atau untuk terus dan tidak setiap saat terbukti kalah untuk itu. Wala yu'tihi al-istighfaro illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfaro istighfar illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu maring man al-ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat nawa anda usah tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum. Lamun salah sira kabeh tatap luwo. Sigo tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah, nanti tumpukan salahmu disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan sopo, iku kiai, iku toko. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah bebok lawan. Sing kowe kiai panutan umat rong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktinya wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik udusane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, la tabawahu alaikum, mesti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa wa qad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa wa qad ta'adda
kecuali istonya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku ditulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad sedurunge itu digawe apa dunia apa dunia bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4.000 tahun sebelum 4.000 tahun sebelum dunia. Nah, aku kan terima SM sebelum Masehi berarti SD sebelum dunia no? Kan agak tahun kan apa? SM misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian no? Jadi apa? SD no? sebelum dunia jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no SD bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong tabah kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknanya tahu do, so iku dikai harapan. Mana Islam terlalu formalis yo keliru. Mau sampai fasik gede ini, lawan habisi. Orang malah gak nyawa merubah habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyapu nyawa nggak habisi dengan tani perintah. Ngawur, kabeh ono prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik yo mati Nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae gimana ana. Pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya seorang lagi apa dikelola secara fikih. Aku iku dat sing akeh nyukurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pitutur sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kita apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, sing mbok sedekah ya duwe pangeran, dunyane pangeran mbok kelakno kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, semboke ya kawulane pangeran. Ya wis. Tapi saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Khusulat atau kabul itu kasih hasil ditampa. Mana boleh sering dengar si boleh ijazah boleh. Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta, lalu swargo selawase terus bayari biro. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem go tuku swarga. Enggak cukup, Dor. Enggak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku gunggung barai tok biayane wis piye. Tapi nyatanya swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate
Allah. Soalnya melani kaji Nabi nak mari itu luar biasa. Makanya kalau yakin, endul yakin, hakul yakin, orang no wong para pangeran kaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi, napa iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasul misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu sing halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, nyipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian nyipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gaya ning analisis pilpres, iku ya nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku ya bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak ki merengut giat ning ra karon. Bapak niku paling seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nanti uang maksiat itu golek saya ini nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Jadi sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi anggere coba Nabi itu tokoh besar, beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30, dhuwur kene jam. Bro. Misalnya 11:30 sebelum dhuwur atau sebelum asar. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau tarot mau kamu? Bilal kok gak rere. Ya dulu gini ya kefianya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh. Ih sholat. Oh, nak wong yo dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzhar, yaqrauna bil adzhar. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah aku. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh podo di ini. Tapi oleh wae dunya no. Jadi kana sabur saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak bila itu sapa jenenge Rasulullah itu Muhammad. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau japal tek arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nak salat ku mari. Karena tadi
Manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi orang malah turu kemulan karena sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi makan keluar dari Isa. Jadi orang kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku selalu disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih jadi sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian doh. Tapi kok wali kok kroni ora sto wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditompo ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditompo to diguyu kemungkinan yo. Agak diguyu apa ditompo? Oh diguyu. Wong kabeh ono kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan siman dek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salatnya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun deh. Madep langit tuh cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai cari Aisyah. Nak sholat sawi. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ibu jual ora kok bersolat itu semua. Ben ngono tetep. Ora digokat tetep apa tetep go. Ofur tenang. Terus dari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya menaik. Dari Aisyah, pas tak selonjorno itu aku nganti keturun. Saking suwene ngadeg ikannya. Nah aku rakan rakober kan mukul hudok. Jadi cara sing sholat kue Aisyah ya rakober turu mergo yo jundat-jundat. Jadi ketika di selonjorno itu Nabi ngadeg menaik sholat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodama nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali sholat. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu ra ono nur. Salat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Salat niat 1000. Iku ra. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho to. Maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya anak model NO kan kulhu di rakaat kedua ya. Main kulhu. Sampai malaikat ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane wah surat paling keren digo terus. Jadi surat ya ada digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kagok tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Jika ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam.
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Setelah 4, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi, sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadud, saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa niku tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus iku maksudnya iku. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi sik, ngombe vitamin sik. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan su. Karena dia nyaman. Ini udah ono murid batin jati pada gelam terus janggal sholat batin. Orang kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dul, kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan orang kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng kira. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe sholat. Mbak kula nu poso terus ngantos kapundhut itu poso terus. Ndalah kapundhute pas poso. Bapak-bapak wis sholat terus seneng. Iya kenangan iki. Kenangan kula tiap mriku mesti pas sholat, seneng sholat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira saya tali Zainal Abidin itu niat saya itu mboten. Nah sampean kan enggak, mau ngerti nak api 20 saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan sampai surat biasanya rakaat pertama orang itu mulai al-har iya al-har jadi harus dihitung warga rugi ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi nah senjam nom-nom yang mau membandingkan sekian musola dan masjid mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana waduh bulet ya kan bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah bayar meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Bareng liko umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkaru sing imame gak terus ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkaru. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal saya mau gak delok Quran. Warga juz 14 kok mulai likau minum ya tafakkaru ya takaru sampai empok bonus pokoknya orang piro. Nah makmume iki iku yakin sisi tok ilinge. Bantah-bantah lagi. Akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Resku batal ora. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh di ini. Yesus bodoh api ya, penting nak semua latihan dah apa-apa. Sesuai ini. Barang hari kedua, ketiga, ono kesepakatan. Rasa dari sini, ben cepet. Wah, ini malah repot meneh. Ajaran kok udah nanti. Mereka nak dielingno malah suwi. Sebelum aku sementing nang bar apa? Repot. Kalau baleni malih ya. Jadi satu melane bapak kula niku nak mijazahi kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsu ben kita itu iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal, insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek. Ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mari kula bikin gerakan seneng. Yaqul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajma'un. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Wanya alam nasroh lah kan apa. Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Nah, ini Mas Nabi wa qurratu aini fis shaum.